Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah taalar agoná tarif ar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uore durud foronor baade, Rohingya Talimi Center online board or title Master Abdul Karim sáfor beca beci cúkuriya. Añára hotá gán hoilé báiye fura koumore nizor zuban fora cúru tóri daktor foijjonto banai de. Yián ekkán añárar koumor bála nosib, añára beggúne íballa dua goijjum. Aijja añárar bái boin ókkolla beci kúcir hotá loi házir óiyi. Hono hotá gán hoilé añárar video re sailé nizor aramiyotolla bout kessú hásil gorí fariba. Ar nize yó biyaramottú basi ar oinno zonore yó basaibálla kucíc gorí fariba. Meherbani gorí e video re fottí Rohingyar hañsé foóñsaiban, share goríba, aiyó toli diyan di fúni sai. Alhamdulillah, aijja añárar hánar babote onoráre kessú hoómor. Aijja añára saiyum, añára hána hái de, kiyólla hána zoriya ki faida ó. Buzáito sailé, bec din hána noháile manúic íba solte firte muckil ói zagói. Añáráre hánaye cókti ané de yíanor zoriya. Añárar gar agagura fottí ekkán zagat mazé cókti ó. Íbaré Inglicot vitamin buli hoó. Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E. Vitamin mazé 1ottú lóti 12 foijjonto asé. Iín beggúlun añárar hánattú faa za. Kintu añára hána há bec hom óde óile biyaram ókkol ó, tóile dhaktoror hañsé zaa foré. Uottú hoówa giyé dé eto dhoilla dabar círaf ar indirecíno asé. Iín baade yó añára hái de gula, gala, hák, hosu, totorkari, zeto dhoilla hána sis asé, iínot vitamin hoóde iín beggúlun faa za. Kintu añára nosiní dé étolla biyaram óile dhaktoror éçe zai bec thiañ hóssa gorí fari. Vitamin A, vitamin A hoóde gar cóktilla háde, iín hoçé asé sai. Am, lalmula, hoóñri, hoiñá, boórfata, lal hák, fuña hák, naijjol, mas, goru gussó, andha, makka gula, aró oinno gula galaiyó asé. Nise fothu soó. Iín háile gat cókti aiyé. Behétor dekí hánar hái baade hon. Vitamin C, kela, mosambi, iín, enac, goyom, aró bout asé. Fothút dekíba. Iín háile vitamin C faa za. Vitamin D. Vitamin D hoóde iín kelciyam hom óile kelciyam baré. Kelciyam hoçé faa za? Nise soó. Nise sai, dud, dói, sef, angur, sona, bera, naric hák. Aró bout sis asé, fothút soó. Vitamin D. Vitamin D hoóde íba ki ki ham goré sai. Añárar gar girá ókkolóre lorasora goríbolla modot goré. Matár sulor guijja dóro goré, sogór zutilla yó ham goré. Vitamin D ttún kelciyam bone. Añárar hotát giris buli hoó. Kelciyam íbar dabaiyó asé, círaf asé, indirecíno asé. Ar gula galattú yó totorharittú yó kelsiyam bone, ziínoré fothót dekó. Bitamin E. Bitamin E hoóde íbaye livaroré sáf rakíbolla ham goré. Borbadam, dana duna, fiañs, roón, ada, lesu, sóijja fúlor dana, aró boóut fothót dekíba, iín beggún livar ham goré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Boóut din baad, boóut din baade Bogaye, ó dustó, añár fúañti házinna hána há foribóu hoói, há foribóu hoói cíyaloré doót diló. Cíyale yó bicí mozar gulagala hábaibóu bóli buzíyoré doót toratori kobul goilló. Házinna Bogaye bicí mozar, bicí moza gorí dud bát rañdí súrait bóri cíyalolla entezar gorér. Cíyalla zehón foóñsilo, Bogaye dud bát bóijja súraiwa ó dustó, bicí moza gorí hoó hoói cíyaloré diló. Bogaye lamba thút loi toratori hái félailó. Cíyale dud bátor kúcbu fai súrair baáttun ziré lekér. Bogaye hái hái cíyaloré hoódde, eén mozar dud bát fet bóri hoó. Dotot aiccóde híanolla cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, mui bála asóm. Ar zedún ustad ól asé, beggún bála asé buli acá gorómor. Toi Allar bicí cúkuriya. Ehón hotá buli hoilé nizor madori zubanoré cíkibálla buli toufik diyé. Ar aró nizor Allah pake e nizor zedún ustad ókkol asé, beggúnoré, beggúnor usila loiyóre añára foijjonto nizor zubanoré, nizor madori zubanoré cíkibálla buliyóre añára foijjonto foóñsai diyé de, yíanor modé bicí bicí lakó lakó cúkuriya. Te Allah taala beggúnoré héndilla sár mottúno beggúnoré sehét afiyotot rakíyóre nizor madori zubanoré cíka cíki goríbolla buliyóre beggúnoré toufik nosib formouk. Aró bicí cúkuriya añárar ustad zibá mastor Abdul Korim sáheb asé, ibár bicí cúkuriya. Hon hotá buli hoilé aijja tañr zoriya, tañr usila loiyóre Allah pake añára foijjonto nizor madori zubanoré cíkibálla buliyóre toufik diyé. Aijja tañr noto buliyóre aijja añára foijjonto foóñsite bicí hoctho zaito goi. Toi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Zeenor héen. Uggúa boga ar uggúa cíyal loi dustí óiye. Tará dunúzon kúci kúci zoñlot táito. Cíyale bogaré fúaidda hána hábaibolla doot dilo. Cíyale fottí din hána hái galoré fúada de, híanoré dekí boga dootot zaibolla toiyar óilo. Cíyale bicí moza gorí dud bát gáñçiyóre duiyán tal loi ainné. Ekkán tal nize loiló, ar ekkán tal bogare diló. Cíyale hoódde, "Ó dustó, moza gorí hoó." Toi cíyale zire zire lekí lekí tal háli gorí féille. Bogare hoódde, "Ó dustó, hána moza né?" Bogar thúñt lambá óne talottún dud bát hái nofaré, uáicca roiló. Cíyale, "Ó dustó, dud bát keén moza né?" hoói háñciyóre fusár goilló. Bogaye honó juab node. Nizamor sáñte górot gilógoi. Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi.